Ci hè qualchissia? Ci hè qualchissia chì pò risponde? Ma chì focu quì? Chì fumaccia! Mi pare d'esse in Vizzavona! Senti, hè quì stu paradisu? Iscia? Benvinutu, Elisabetta! In purgatoriu! Allora, ci hè andatu pazzu di novu, nò? In purgatoriu! Ci hè una culla! Eh, sicuru. A camera cachée di u paradisu! Ma chì sì stronzettu? Oh! Ma sì scemu chì? Sò San Petru! È ti dumandu d'aspittà quì un certu tempu, prima chì tù avissi pagatu tutti i to piccati, po piccati ci n'hè! Pagà? Ma cumu, chì ci vole à pagà? È allora, sì. Dai, è po chì piccati t'avaraghju eiu? Aiò, Pè, mi cunnosci tù, nò? Eh, appuntu ti cunnoscu. È mi sà abbastanza puzza, chì a ghjente ùn sà carne, è quellu chì ti lu vò. Eh! Nò, eh. Ma dì, ci hè una bella cuccia l'affari l'uni di l'altri. Eh, sì. Ma dimmi appena. Ma st'anime quì chì tù coli in paradisu, mi pare di ricunnosce à certi. Ti sbagli micca appena, nò? Ah nò, mancu appena. St'animi quì chì tù vedi, sti tinti aiaccini, sò puliti d'ogni piccatu, è tandu elli poni cullà in paradisu. Puliti? È allora? Ci sò un carbunatu quì, n'era un carbone, dì quì. Aiò! Ma andate, porca, ci hè un gozzu da tuttu, ma te lo faccio parlare. Ma sì una sfacciata, ancu quì ti metti à battà! Oh, ma sbaglia à tè, lascialu stà stu carbunatu, si la vaca dumane, eh! Oh, bè, mi dici cusì. Perchè s'elli sò puliti, sbagliati, s'elli sò puliti, eiu sò una santa. Eh, una santa minucca, eh! È va bè, Elisabetta. A storia cù u panatteru, ti ne sì scurdata? Nò, ma chì dinò? Ùn hè micca colpa meia. Nò, hè a meia dinò. Bè, sapete, u panitteru passava sempre dinò. È ancu di grazia. Si face chì, quand'ellu rientrava in casa, a moglia sempre stanca di fà e so faccende di casa, si face chì cù u maritu. Cumu a moglia, u maritu? Spiegati megliu, và innanzu, eh. È bè, cù u maritu, a moglia. Cumu? Spiegati, a moglia, u maritu. È bè, cù u maritu, a moglia tant'hà. Oh, tant'hà, t'hà datu tant'hà un minutu à un mumentu, mì. Oh, sfacciata, ancu quì, baccalè, in purgatoriu, vergogna à tè, eh. È allora, dicu cusì. È allora sì una santa minuta. Oh, Elisabetta, chì voli chì ti dicissi di più? Aiò, è bè, fermare quì, in purgatoriu, tantu chì tù capiscissi calcosa. Eh? Ma sapete, o Peanu, ùn durmiu mancu appena. Ah, bò. Si face chì spassighjava pà stu carrughju. Eh, giranduloni, giranduloni, sempre a notte, eh. È pigliandu u panitteru, mi cansava pà fà appena di cumpagnia. Eh, è cusì. Era sempre solu. Eh, iè, era sempre solu. È cusì mi tagliu a paglia cantu u focu, ùn pudia chè appiccià, eh. Ma iè, ùn mi l'hà fattu la farina. Ma adessu la manghja, eiu ùn ci aghju nulla. Ma mi si dà, capiscu nulla? Nò. È pà quessu chì ti dumandu d'aspettà quì un certu tempu. Ma capisci, o zucca! Ma capisci cosa? Eiu stò quì sola, aghju da more di fastidiu! Oh, Paulona, sì morta dighjà, eh, oh! Oh, bè, aiò, pistò! Cumu ti dici stu pistò, dì? Cumu? Oh, Signore, aiutatemi, ma chì mi dici stu pistò? Sò una sfacciata! Cumu? Ma pà tè! Eh, ma cosa poi fà pà mè tù? Aspetta, andiamu. Ci vole à fà, ma era dannà, ma la fà perda u me cerchju, aghju da vede u me patrone, s'ellu pò fà calcosa, a farà. Aspettami quì un certu tempu, hai capitu? Aspettami, aghju da vede. Aspetta! Manere. Ùn si pò chè aspittà. Alleluia! Alleluia! Oh, pagati tutti i me peccati. È avà, possu cullà in paradisu! Tù paghi tuttu ciò chì tù hai arrubatu, quant'à mè ti tocca à stà quì in purgatoriu mentre 100 anni. Elisabè, a sai tù, ùn cambierai mancu appena. Hai da compie in infernu, sì. Ma ùn mi vogliu micca incruntà cù tè. Ma per avà, sò eiu chì collu in paradisu. L'aghju. Vabbè, ma basta, chì vecu chì t'anu fumatu scalpellu è martellu. M'anu da mette l'ali, per pudè vulà in paradisu. Oimè, l'ali, mi dicia chì a chjamavanu a merula ceca, ùn li mancavanu chè l'ali. Oimè, oimè! Mi fà male quantunque. Cuntinuà cù l'ali. Sapia chì tù eri una merula ceca, ancu senza l'ali, mì. Oh, Elisabè, ah, mi darè l'ultimi dulori. Per cullà in paradisu. Mancavanu l'ali. A merula ceca, la più voleuse. Bene. Vedi chì facciu chì tavuli in casa. Aia, chì a ciambra ùn l'hai avutu. Elisabè, vidarè chì quand'elli mi mittaranu u chjerchju luminosu in capu, aghju da spampillà! Vai, vai, vai! Cusì, liscia, per ùn andà in infernu. Oh, Elisabè, aghju vistu u Signore! T'hà da mette un pistò per cullà in paradisu, secondu tè? Eh? Cumu? Cumu? Un pistò? Cumu voli un pistò? Eiu? Per andà in infernu! Cumu? Cumu hè da fà? Sì l'avà mi dite, ùn t'hà da mette un pistò, t'hà da mette un pistò, è ùn voli più cullà in paradisu! Cumu? È per cosa? Nò, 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 ùn vogliu più andà. Nò! Micca pussibile! Voli falà in infernu? Ma sai chì in infernu Satanassu t'hà da marturià! È po t'hà da brusgià! È po t'hà da fà incughjunà, eh! O scema! Viulà? È sicuru t'hà da fà viulà in infernu! Sta ùn face nulla! Cumu, cumu ùn face nulla? Ùn face nulla, è per cosa ùn face nulla? È ma cusì da fora sò dighjà fatti! È po...